السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله اخواني الطلبة نشوفوا دي زيكزيرسيس كوريجي على l'approvisionnement. Donc نشوفوا le premier exercice قال لك هنا compléter les définitions ci-suives par les mots suivants. يعني قال لك كمل لي هاد لا ديفينيسيون هادي وبيان لي ديفينيسيون par هاد لي مو هادو. Demande saisonnière, stock prototype, bien de grande consommation, production, flux tendu, demande et client. Donc نقراو هاد لا ديفينيسيون هادي قال لك لا برودكسيون à la commande. إذا عندنا لا برودكسيون à la commande كما كنعرفوا ان لا برودكسيون à la commande كنسميوها ممكن نسميوها ايضا واحد السميه هي لي flux tendus est un processus de باينه غتكون هنايا processus ديال la production où les opérations ne sont engagées qu'à partir d'une demande. يعني ما يمكنش نبداو لي زوبيراسيون ديال البرودكسيون حتى كتجينا لا دوموند مع لا كليونتيل اللي كنعطيو الامر لا برودكسيون باش تبدا pour produire le produit demandé par le client. Donc qu'à partir d'une demande précise de la clientèle ou d'une commande à partir d'un prototype. Donc هذه هي la définition ديال la production à la commande. Donc la production à la commande ou bien flux tendu كنسميوها production à la commande ou la flux tendu est un processus de production où les opérations ne sont engagées qu'à partir d'une demande précise de la clientèle ou d'une commande à partir d'un prototype. Deuxième définition, la production pour, donc on a deux modes de production, la production à la commande et la production pour le stock. Donc la production pour stock est déclenchée par anticipation d'une demande. يعني la production pour le stock كتبدا من بعد واحد لونتيسيباسيون يعني واحد التقدير ديال لا دوموند ديال لا كليونتيل غير كنقدروا لا دوموند. Les produits étant fabriqués pour le stock دائما les produits كنحطوهم في ستوك يعني كيكونوا موجودين في ستوك et non pour un client identifié et non pour un client identifié. Ce mode paraît particulièrement adapté dans les domaines de production de il y a le mode de production qui est adapté يعني كيتماشى مع les productions ديالاش de biens de grande consommation. Les biens ديال grande consommation كتكون دائما فيهم la production pour le stock لانه كتكونسوم بزاف وبالتالي خاصنا واحد ستوك كبير اللي غي يابسوربي لينا هذيك لا دوموند des clients ou bien à une demande saisonnière ou bien واحد la demande saisonnière. Par exemple هنا يعطونا fourniture scolaire jouet يعني fourniture scolaire كنديروا لو ستوك اليوم علاش لان كتجي واحد لا سيزون كيكون الدوموند كثيره عليهم وبالتالي خصهم يكونوا موجودين عندنا في ستوك دونك غتخدم ليها لا برودكسيون pour le stock. شوفوا deuxième exercice قال لك classer les phrases suivantes dans le tableau suivant. عطاونا واحد لا سيري ديال لي phrases وعطاونا هنايا mode de production à la commande, mode de production pour le stock ou l'avantage ou l'inconvénient ديال كل واحد. يعني les avantages et les inconvénients ديال mode de production à la commande, les avantages et les inconvénients ديال mode de production pour le stock. حنا غنشوفوا كل phrase وغنحللوها وغنشوفوا واش il représente un avantage ou bien un inconvénient ديال mode de production à la commande ou bien un avantage ou bien un inconvénient ديال mode de production pour le stock. عندنا le coût de stockage est élevé يعني التكلفة ديال الستوكاج كبيرة. هذه فين كاينة؟ هذه تلقاوها في le mode de production à la pour le stock. C'est un inconvénient de mode de production pour le stock. واحد l'inconvénient ديال المود ديال production pour le stock لأن كيكون عندي ستوك وبالتالي لو كو كيكون كبير. ريسك دو ميفونت مشكل ديال عدم المبيعات عدم البيع. برودوي نون فوندو
en cas d'erreur de prévision. يعني إلا حدث هناك خطأ في l'anticipation يقدر يكون عندي مشكل ديال عدم البيع، غيبقاو عندي ستوك عامر. فين ممكن نلقاو هادي؟ دونك il représente هذا انكونفينيون ولا افونتاج. دونك سي ان انكونفينيون ديال الريسك دو مي فونت، سي ان انكونفينيون غنلقاو في المود دو برودكسيون بور لو ستوك. La production est réalisée en grande série. La production est réalisée en grande série, ce qui permet l'obtention d'économies d'échelle et la réduction des coûts de production. Donc l'obtention d'économies d'échelle et la réduction des coûts de production, il représente un avantage. ولكن هذا avantage واش كاين في المود de production à la commande ou la mode de production pour le stock. حنا كنتحدثوا هنا grande série. La production en grande série donc غتكون un avantage ديال المود de production pour le stock. Meilleure qualité du produit. عاد كتكون عندي واحد الكاليتي زوينه ديال لو برودوي، كاليتي مزيانه. في كتكون هذه واش في مود دو برودكسيون à la commande ou bien pour le stock. Donc c'est un avantage هذه بعدا، c'est un avantage donc يكون في mode de production à la commande. Risque de retard de livraison en raison de problèmes de production, de difficultés de transport, défaillance du fournisseur. المشكل ديال الليفريزون هذه سي ان انكونفينيون، ولكن فين كاين؟ واش في المود دو برودكسيون على كوموند ولا مود دو برودكسيون بور لو ستوك؟ ملي كنتكلم على ديفايونس دو فورنيسور يعني يقدر الفورنيسور ما يتادابتاش ليا مع لا دوموند، وبالتالي غيكون ان انكونفينيون دو مود دو برودكسيون على كوموند. L'entreprise doit se doter d'un matériel et avoir une main-d'œuvre flexible. بطبيعة الحال l'entreprise خاصها تكون عندها الماتيريال كثير ويكون عندها لا مان دوفر يد العاملة كبيرة وكتادابتا بسرعة مع لا دوموند. علاش؟ لأن كتكون عندي لا دوموند كثيرة، وبالتالي هذا غيكون في المود دو برودكسيون على كوموند ان انكونفينيون. عندي لا دوموند بريسيز كتexagérer واحد certain nombre de caractéristiques، خص يكون واحد المميزات في البرودوي. الا ما كانش عندي دوك المميزات دوك الكليون غياخد شي هذاك البرودوي. دونك هذا سي ان مود دو برودكسيون على كوموند. خاص لا خاص لا مان دوفر تكون فليكسيبل، تادابتا مع لا دوموند، يعني تادابتا مع الشكل ديال البرودوي اللي غيطلبو الكليون. L'appareil de production est rapidement rentabilisé. L'appareil de production est rapidement rentabilisé. C'est un avantage هذا. Donc كاين في le mode de production pour le stock. Les produits sont disponibles immédiatement pour les clients. على الستوك عندي عامر وبالتالي les produits غيكونوا disponibles موجودين حالا بالنسبة للكليون. Donc هذا c'est un avantage pour le stock. Mode de production pour le stock. La personnalisation est limitée. ما عنديش لا بيرسوناليزاسيون، يعني لي برودوي ميم البرودوي كنصنعو بزاف ديال الكليون ما كتكونش بيرسونيفيكاسيون بيرسوناليزاسيون، يعني نفس البرودوي كياخدو بزاف ديال الكليون. هادي فين كاين في المود دو برودكسيون بور لو ستوك، سي ان انكونفينيون. Meilleure satisfaction du client grâce à la personnalisation du produit. في كتكون البيرسوناليزاسيون ديال البرودوي كتكون في البرودكسيون على كوموند. هنا elle représente un avantage. ملي كنتكلموا على meilleure satisfaction كنتكلموا على avantage. délai de production souvent très long. كيطلب واحد المده طويله ديال الديلي ديال البرودكسيون ديال الانتاج. هذا سي ان انكونفينيون ديال mode de production à la commande. Minimisation du coût de stockage des produits finis. ما يكونش عندي ستوك وبالتالي ما يكونش عندي كو دو ستوكاج. هذا سي ان افونتاج ديال المود دو برودكسيون على كوموند. واخيرا certitude de vendre le produit fabriqué. كنكون متيقن بان لو برودوي غادي يتباع. هذا سي ان افونتاج. ولكن فين كاين في المود دو برودكسيون على كوموند. بهذا غنكونوا سالينا لي دو زيكزارسيس. ان شاء الله ترقبوا دوطخ زيكزارسيس في لي سيونس الماجين. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تبارطاجيوه مع اصحابكم وتابوناو في القناه
وترقبوا دائما الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.